ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯅꯆꯣꯝ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯅꯊꯧꯔꯣ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯉꯒ ꯆꯦꯟꯅꯤ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯛꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯂꯥꯛꯇꯧꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯨꯅꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯅꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯆꯣꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯎꯔꯒ ꯐꯖꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯂꯥꯛꯇꯧꯕ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯄꯨꯡ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁ ꯂꯥꯝꯃ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯁꯦ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯄꯥꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦꯍꯦ ꯕꯥꯔꯗꯦꯁꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯑꯦꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯅꯄꯥ ꯂꯧꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯌꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯛꯇꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯆꯥꯒꯣꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯅꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯁꯨ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯒꯣꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯥꯆꯣꯝꯒ ꯆꯤꯟꯖꯟꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯣ ꯑꯝꯇ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯗꯤꯅꯦ ꯐꯔꯛ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯈꯥꯛꯑꯝꯃꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯛ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦꯕ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯥ ꯐ꯭ꯂꯣꯞ ꯆꯠꯂꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯑꯁ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛ ꯃꯣꯛ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯑꯁ ꯊꯣꯛ ꯃꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯔꯣই ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯄꯤꯛ ꯊꯪꯒꯠꯂꯦꯕ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨꯔꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯦ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯑꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯋꯥꯔꯦꯕ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯊꯣꯛꯃꯣ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯆꯣꯝꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯅꯕꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯣ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦꯗ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯕꯕꯥ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯒꯅꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯌꯧꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯉꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯥꯎꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯣꯏꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯝꯈꯤꯅꯤꯗ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯃꯦꯆꯤꯟꯗ ꯐꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ला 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 ꯍꯩꯁ ꯑꯩꯅꯒ ꯏꯁꯩꯒ ꯉꯪꯉꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯄꯛꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯟꯗꯦꯡꯉꯝꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅꯒ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯕꯁꯦ ꯄꯛꯑꯝꯃꯣꯏꯗ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯔꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯉꯨꯔꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯕ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯣꯠ ꯇꯞꯀꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯇꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯣꯔꯗꯤ ꯆꯠꯇꯣꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅോ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ
Robot ni robot. Pura robot amadagi khara hen ba jani magi thamoi se. Kita su thot pa no ba hai ba sung yaw he yaw de ba. Hai da hai jalura ka ne. Ma thop am khumak to ni. Ho ine ice cream do ni phupi ba do ani khata bibiro. Ai gi nupi do ice cream yam pamjaba amta lebi ki ge to ni. Aduda isa no pa am su leibani ma dangi leibadi adamnina ani leige to ba. Ine khatang thubiro ba. Ai se gari se mafam sada bada khamame ba. Ine ahum moi ni bibiro ai gi amaga sabana noire ai su yum da saruki. Darling, ai officially nangi su ice cream lek pane. Yam pakti ye. Kaino mino darling kaina kauraisina. Ai se thobing tawri bani. Mana di khangamoi. Aina jiliba na chomsibu pakti kaina ga lokthok kaina haigi bani ba. Ai loi ningjang ni bazani. Nahan haiki ba wani. Aduga ina nahokna na ngasi khangsaw sawningai sina karigino sina. As ice cream lek pane hargo chaning di hairo. Kaino aigi no pasibu heloi atombi ga tonga jalo. Romantic mood lamda lakum tawida. Makuta pairi ba ice cream se aigi na magta lerik pa soidana ki oiram gani. Ai se nung sil bazani sading amada leja bai wani. Chaninge damo chaninge. Magi makuta pairi ba ice cream se aingonda pidoi male. Oh he saga sabane. Tibong lau sidi aingonda pirak to ga male duka mana satokhi ba. Sida pasibu asong kamna romantic odis karigino ba. Masi pura masi jinga tininga ida. Aina sagaluri ba mochiga. Kaino kaidawrage ice cream lek pane hargo nang yam pam dai ne chaning drbo. As ai di nang cha na ba leire duga. How buni chaw ai chai jini sim tin how buni ong. Yare ice cream gam ta saning de. Saroye sunja saroye. Sao nang oi sao. Sao ba nang oi sao ai saruk tu. Kaino nang bu chaninge hojik ta chaninge kai hagi dai nang bu. Kaidawrage nang bu. Bang ga sagu leiduna. Ado tamu hana sarabadi haraba natro. Ado ai saruk tu saro haiba. Ai di tamu na pirak to bai ningure. Aduga tamu na hana chop ka sagi da khidau soning pa. Saro gaino ai saruk tu jauna. Ai saning tre ba. Ai saning tre. Nakut pan rice ba. Nakut pali do longon na ba na troi bi ma. Ahum la ina leire se ama khatang na tiye. Aina hana sara kai dawro ge haisa. Nangi saruk se nang sa jab ya dro lawraga. Sok sigo. Ho phare ai gi ikut pale phare. Nang di ne robot robot gi hen ba khanga ba. Jajaning de sao nang chaw wai jin nang. Ai khidau yam song ni dai. Hama sidi kinum dawina. Ima yendo table mathaka thamma bane. Ado ngasai khong lei thek bado khara pharaba. Chatpa yadraba ba. Ima gi ana ba hangak pasidane isa se khangnong hek nung sirak pa. Ko phare khong do singli thupa jani. Ado nang bu hayeng ima na hanura kanda ima buluna tawbigadro. As khangde dai ma aigi nupi duna afaba nupi oramadi ima luna tawre. Phattabi nupi oramadi ima khangde da luna tawdaba su yaida. Yare thokro. Ai nak tu kuy lepakano. Khidau thoning ke tawi. Nungai ba wahai amani dang ta ge taw pasidane. Nai na pa na sa se sa meng mane. Mi nungai handaba yam hai. Sakro. Ai ning hata tumin lagi. Isa nungai trena ngatang patha pasidane. Oh, nupido nangi dine phattabi thiu phattabi. Ima ona naba. Pakhon ju mayam chalan ba. Aduga isau do mog haura ba. Ngasi se tamoga aiga gi anniversary ta bane. Yen thongge na taw bane. Mood ama hek thugai rami chandu pana. Odom nungai roi dori. Bit ka ti he. Chak loirabo nangbo. As tolop se phangoi dori ne. Tha hom chujale phangri se. Khangre da tawri se.
ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯣꯂꯣꯞꯁꯦ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯗꯧꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯌꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯖꯜꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯔꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯔꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯤꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥ 3 ꯁꯨꯔꯕꯅꯦ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯣꯕ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯦन ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯍꯪ ꯍꯪꯗꯅ ꯄꯨꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯅꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯨꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ ꯇꯧꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯕꯤꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯤꯁꯦ ꯇꯧꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯦ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯣꯔꯦ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯁꯟꯊꯤꯍꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯁꯟꯊꯤ ꯍꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤꯅꯦ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯕꯤꯠ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄ ꯍꯟꯅꯨꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥ 3 ꯐꯥꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯟꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯁꯤ ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯅꯀꯣꯛꯀ ꯁꯟꯊꯤ ꯍꯥꯜꯂꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯃꯒ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯊꯦꯠꯄꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯦꯇꯤꯟꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯇꯧꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯆꯤꯟꯗꯣꯔꯤ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯇꯥꯃꯣꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯁꯥꯎꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯪꯉꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯦꯟꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯗꯣꯛꯎꯔꯅꯨꯗꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯩꯁꯥꯅꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯌꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯈꯪꯅꯦꯕ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯃꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯣꯔꯣꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯛꯑꯗꯤ ꯑꯁ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯛꯀꯅꯨ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯊꯥꯛ ꯂꯥꯛꯊꯥꯛꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯥꯔꯨꯔꯅꯨ ꯄꯨꯛ ꯆꯥꯛꯅꯕꯅꯦ ꯄꯨꯛ ꯆꯥꯛꯅꯕ ꯑꯥꯏ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯐꯦꯠ ꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯑꯋꯣꯏꯃꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅꯒ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯊꯣꯛꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯦꯅꯔ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯩꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯁꯜꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯆꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯅꯊꯧꯔꯣ ꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯒ ꯆꯤꯟꯅꯤ ꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯗꯅ ꯃꯤꯒꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ ꯅꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯒ ꯆꯤꯜꯂꯣ ꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ
ngasai aina hek halakbaga nangondda hangdro hinjang leibrana ai chak lamen haibana draba ante kari manner no haibani da nang toido chakhattaba myoi du kaino ba nang toise morok saba hinjang ti sari tamo puk cha ga siroidro aduna ne pukto sakna ba mi sidana ba na aina inja thoiba somna morok sai kholi yam thakanu khokanu phajana haiba yabdo mi sirani haiba natro ado mi to sidana ba ni aina cha thoise tamo sidana ba masi pa ong thara diba mi mang thok ni ndo bune ikai je ndo bune masi kaina mai iso swam langi sibo nate kai dorage nang na handak iso swam lang si nang kai dorage ba ai khumam da bi da ga chatkine yum da ne laibam zabong ga khang buja nate ai gi nu pi iso uji da karam ka da ma na iso lang ba pharak tu sibo wa ma haire soi ru re hekta bang shogot laga kari no khang de ba ai yam haina de ai sumai to buji nu pi nei iso lang ba se kwai haina da bai som da lai si tamo king baga mai nu pi ga na tra ne mani da mai nu pi se on top na chu thi gre kamai lorok pa nu khang de mo na mo ri ba noi ri ba as pra kai no ni bo haining de ai gi nu pi se ai gi wakhal na ra khang de noma ki sum phaja thorok pasina ai pakhali ko aseng bayro tamo ado angang school fee do kamai to se hai no ba as angang school fee gam ta ngai kho kai doroge nati nang kai ga sa ge ba nang sum phaja thorai se kuchu je sum ngok thore ha ba ai gi nu pi ga malak tu ba ni sum phaja ba nu pi si ba tamo sima hai asing bai ne mi hai jan na ba na ti mi ado nayang ga do kangjal lakpagum tawri ne horen ne yen la san la ama thumi tar so la gor su ai noi ti ba nang nayang kang buse ai gi dine nang na pum na mak ni ne nang bo kari no ta geng ba sina tawri si bo is mugraba lightin jangoi da ba musit mugraba nu pi si bo ngau thore ka aina ga nati kani tawa ya bo wara ba man ngang ji bo adigi syntax to ngon noise bo nayang kang jale how bam thong bi tari kai kari noi bani da man toi je as nu pi jo harau ri ta geng ban haijil laga as bira ni as tamo nang si am phai ngo khupa ama yam phai hai ba asing ba ai gi mitadi kwaki machinda lipstick tei bane mi aina uri se nangbo nangadi khangdaba ai se yam phabane nangi damak tadi sibaga amatta ki de haba ado angang gi school gi phi do noi nabung da gi oina lawraga tawra se bandakti ai du upai lekta tawni ko nang su de nuai na thamning ba ina tawse adai hekta ngamdaba ai se nangi damak tadi yam khali ba jani da nang se kamai nuai thamji ge na ado handakti angang gi school phi do noi nabung dei tawrase ba ko hoi adugi da maktadi tamo nang kai matha sarwano aina thokpa phana ba haikhruge moina yada ba yabro giri ta ga ne akhoi ibung da ne paisa do lawrage ba ibung dagi tamo nang matha sarano dugi maktadi adu tamo sida ga tangleram ko ai maru paisa phalang piuraga tholake ba ko matang ngairam ko ai sigi sto krista phamaga ngairam doini changro koina lei thoroga nu ko ai pakhatli ko phagi dawni changro e James nang su phamami ro tamo ado tamo gi nu pi se kamai do na loinari nu khangde harau loina khraba aso koi di hui hongdo go ni hujik oinari se u ya de wai am ta so ya de bang sawalaga ne adum khanda de no nga de no mitaba phawa adu tamo gi diam harau lemi ne haba masak na morom thiri ba adu ko sai tamo na kaino ite ma du bo ngok thuri kain haijali du bu kai gi no ba tamu bu du bo napang di pangjaraga khana dra di kaino nayam ba hoi da hangune ai na to se formula pali bani nupi se kamaina loina ga da ge se akhoi di khanga bani ne koi dri ai su khangba
ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯂꯟ ꯆꯪꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯗꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯥꯗ ꯆꯤꯡꯊꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯅꯦ ꯁꯨꯡꯁꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯎꯕꯤꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯗꯤꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯅꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯂꯤꯞꯁꯇꯤꯛ ꯇꯩꯕꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐꯖꯩ ꯉꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯅꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯀꯥꯁꯦ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯑꯁ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯊꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯁ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯣꯡ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯄꯣꯔꯛꯄꯁꯦ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯣꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯁꯛ ꯊꯤꯖꯜꯂꯦꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯕ ꯑꯁ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯥꯡ ꯏꯁꯧꯒꯁꯦ ꯂꯥꯡꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯐꯖꯩ ꯉꯧꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯅ ꯃꯁꯛꯄꯨꯗꯤ ꯊꯤꯅ ꯐꯖꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯩꯇꯕꯒꯤꯔ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯏꯁꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯅꯤꯒ ꯁꯣꯏꯔꯨꯔꯕ ꯑꯁ ꯕꯪꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯧꯔꯁꯨꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯊꯤꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯟꯅꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯈꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯍꯪꯉꯨꯅꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯇꯦꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯣꯏꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯌꯥꯡꯒ ꯀꯪꯖꯜꯂꯦ ꯁꯤꯃ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩꯌꯦꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯆꯨꯝꯃꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯩꯕꯤꯕ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯅꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦꯅꯦꯅ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯉꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯏꯕꯣꯏꯗꯤ ꯐꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯚꯔꯁꯔꯤꯅꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝꯁꯨ ꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯕꯪ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯐꯖꯗꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯦꯕ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯊꯥꯒꯠꯀꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯒꯗꯒꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁ ꯂꯩꯅ ꯐꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯈꯩ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯤꯅꯝꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯤꯅꯝꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯝ ꯍꯟꯅꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯀோ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯇꯣꯛꯑꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯟꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯧ ꯇꯧꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯆꯨꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯟꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯆꯤꯟꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯑ ꯂꯩꯔꯛꯑꯕ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗꯗꯤꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯇꯩꯃꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯖꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯖꯧꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯟ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯀꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯖꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ
ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯦꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯕꯤꯍꯧꯒꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤꯕ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤꯅꯦ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯆꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯁꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯠꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯐꯖꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯒꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯐꯖꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯅꯕꯅꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯋꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥ ꯀꯩꯅോ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯆꯤꯟꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦ ꯑꯁ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤꯃ ꯐꯖꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯖꯩ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯅꯣꯛꯑꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯇꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯏꯔꯨꯖꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯥꯆꯣꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯤꯟꯖꯜꯂꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕꯅꯤꯗꯅ ꯐꯖꯗꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯁꯦꯝꯃꯛꯀꯦ ꯅꯨꯡꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯁꯧꯔꯝꯃꯅꯦꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯃꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯁꯦꯝꯃꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯁ ꯄꯥꯜꯂꯦꯍꯦ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯁꯦꯝꯃꯒꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯣꯔꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯩꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯁꯦ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯄꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯇꯤꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯩꯅꯧꯁꯦ ꯇꯤꯟ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯏꯌꯦꯕ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯄꯥ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯇꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯦ ꯄꯄꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠ ꯂꯩꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯇꯤꯟ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯈꯪꯉꯤꯗꯅ ꯑꯁ ꯄꯄꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯇꯤꯟ ꯆꯥꯕ ꯍꯩꯅꯧꯕꯨ ꯍꯥꯎꯋꯦꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯩ ꯅꯃꯥ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯗꯤ ꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯔꯥꯎꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯟꯒꯗꯕ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯑꯁ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯇꯤꯟ ꯆꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣꯌꯦ ꯑꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩꯅꯧꯅꯦꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩꯅꯧꯅ ꯇꯤꯟ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯝꯊꯤꯟ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯩꯅꯧꯅ ꯇꯤꯟ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯩꯅꯧꯅꯕꯨ ꯇꯤꯟ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯤꯟꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯆꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤꯕꯨ ꯇꯤꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯅ ꯃꯥ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯊꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤꯗ ꯊꯕꯥ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯅꯧꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯔ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯝꯕ ꯍꯩꯅꯧꯅꯤꯀꯣ ꯊꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯇꯤꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯈꯔ ꯆꯥꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯩꯅꯧꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯊꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯨꯝꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯆꯥꯔ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯧꯔꯛꯀꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯔ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯒꯦ
Tamo haido saba loiraga laogo. Ba kaigino haino hausu hautaba sintraction ba tinju saba sibu kaido bagino hawin haijilide. Hoi Tomchin panganu ne hawin hairamdradi namado se akhoi imang sida lepaga ne makhwang melaga ne chabing ngang bado hojib loi kiroi hojik baron jangaga ising lumba sangkhrido aina ne hawi sarloge haibagi khangaba wadu loisaliba khangedana tin jaba haino sibu is wari di jakhairi he thamoi se tha ahungi tolobni ngasi phangise horendi henjang haugi hairani itaw hoigisu natro hoi itaw imungi pochai khara maga henjang duga leiki sirana khalini aigisu akoi gidi yumda loiba nganu ama hekta tokthoni aduga horendi aigi nupigi teddy bear achobamta leigigena khali adu da son bada mana amta lebige tawbani horendi hangi bada abaga kai no haisibo teddy bear di kai no laidi do natro laidi achobudo ha kai no haisibo hoine laidi duni ne laidi da su achoba leiriye teddy bear achoba adum ta leibige tawbani o isanupigi oidoira karaidagi isanupigino natteda aigi nupigini ne mana ne teddy bear se yam pamjaba aisu amata leibigena khalaise kuirabani hanta tha hungi phangi ngai sida achoba dumta leibige tawbani lising ahum kharadi helamni ish angang chu natraba hanurak turaba kan sida teddy bear leiwa hairiba ish loida itaw hemandro dudi angang chu natre kaidoge haino ne duba ho pamjaiye mana pami bado akhoi su khra to bitrdi kaino phattaba thabak to ke haiba sunate moine pami ba thabak to akhoi na su khra to bi gadabni karai dagi moi su imung ama kumnom chudana khotna wa khra poni ne akhoi na paisa tan ba thui haibai wani ado moine pamba thabak se khra to bidradi moi su waro ki tori bani ei yongi nu pi harawan bai baze istim kana grajani hey imung se santi ni ne leiduri se akhoi ne ekta yethat pa ya ponte moina pami ba thabuk tu khar kha tawbi gadabani akhoi na paisa thok pasida moisu moi ya pamado piba ngamni khanbagi sum hairi ba dunida akhoi na paisa thomdradi moisu kaisu hairoida sigumba luxury gi posi layu kholu pangna hairoida ngamni khanbagi sum hairi ba duni o itaw gi sisu nupi harauna ba formula makhalamani aigi nupidi nongmata laidi layodi haide aibu labubu haibra kaino adumta leigi sirane asren pairga langaktuna as henjang ahau boina lebi khrageda madi henjang ahau yam pamjabani aduna farani khara marang kaina itaw numisu taraka dore aiju hanaba tawrage akhoi nupigi di teddy bear layeroi madi henjang ahau je khara pamjai aduna mafaido khara chautak khallaga oina leibi khrage halamage taw tolo phangbagi henjang ahauba leirak pasidane chance ama lahorage taribo sidam ta tholo wam ta haige hai aidi karai dagi no mangal ama tholai se na khallaga is ai nu pi oiram bai wani ne pachai hei bema is office halakpada na cho mo kayo phajana leiram basidi haksang sontharaga drip kapa loida ngai bagi kankhalakpudo adumain to bi wani da is adudi khar hemandra aseng bagi phajaba tama aigi na chomse mamang da tambona thi harakpadu da ne yam songning orabane ado tamona phajai harakpase yam harawida kai do khangde hoi nangse nayang kongjal ena ne aina pijaning dana yen lerakpani nangna pamjaba mafaidu su yaurabani hauna thongo aduga ne panna jasi chalo thongdoro chakna na jasi ai pijaning dana leireiba hoi tamo ai thongdoragi ai na ngarang yoga mafamda weight on badadi kg 5 ni hengalise tamo na mayang kongsale haisna kamaina no as gyanga tabada natida akhoi tamona haise soidani chumangani ayang khara kangamgani ba mogi weight ki machine do yada ba soidani oirangani tamona di yang kangi hai
소이드는 강타랑과네바 현장치 좀 통독게 하오나 봐 짝도 로이주보 티로네 낭보 ngasi디 romance da act fudaradamne nacha nupado hogdo mabani chaksa mangda tumga no se sunga yade ai tho moma la age ye adum thodabni mai thokchara jani chakto thiro chana badorok chakla amna lore tamo 현장도 하우바 하우다버 예고네 ngasi디 thawai changna thongkrabani yam haromdo male is karino sidia tararara laurine Hey, thaba tombi Heis, go wini, so we had to go. Control. Ain't hash onari. Hey, thaba tombi Nangi henzang se, tum kaya raktai, ha? Tamo, tum namdraba. I said tak kibra tak the burger river. Tamo tum crabora. Ish, tum hapura kaina nang, go cut nang pu by Araban here nang pu by Arabanico. How no charger get laga nang Taba, nang sing a city, yam no sina kitang pudding greta go. Tum je aniraki, kuyakti nat there, Marira Kumbagi Mali, Zabayaji one in Botara Jinglewani. As, here, Ishimpuro, Ishin. So yamela makanchida ishing jamajage poro ishing poro tamo soiba haibasi soibani adu tamogido sauraga ngangira nate aingonda sauraga ngangira ba hojikkido ai phuge haise sauraga hai natro thaba karai da sauraga hairage mi nangbo mi full romance ta nungsina kitang phuninge haibadubu sauraga haibone duba apung sidi ado ising chamaga sarasu yado mandre henjang yam ya eba huntok basu yam pamoi nuksibina thongbanina oktoina pijarasi ko oktoina pijarasi lebak dai do pamoi eba okta pijarasi ko henjang khra leirugi ge aduga potna sarasi ko adu oirasu thum ya ena khudomi tawraga ngangai didi tamo nangse ayam nusi bazani aina wana thongjabase lebak da haidodi pamoyena okti bijase harineba tamo nangse am nusida hoi tamo hinjang khara leiro aduga punna saraseba tamo soikibani ko saunu ko tamo aido nachom senari ngai dane khanghoudreba thumdo kayarak thaki ge da 푸딩에 해 입에 만ang ay nanya nang formula pali bagi nang tawdabi wani nang pura tang nang masayna nang thaba ya asunya nungsi hau yak ni ya ise nungsu nungsi ba hausu hau ba ya chu yak ba aduna bu pa muda na okta bijaje haisne mi nang ba ay hinjam ta leiru ki na chomdo phajamalli Tamona aigi nasomse phajai haibadada nasomse adum senara leiraba adu senabadada soine tamo aseng baiti tamona soihalline sije wa henjang sidya haurani sidya haurani babong kayo dai jiba thum yak mandana ibien uge tawe babu tawri seune mami se phakli hawgalaga kaino man saru sibo is zombie ki type ta mukut ka setting thodana masi abunga nama ase sakrak kadore hawyak ya hayo ba natradine kon makon thogane ngasai phamung yogradami akoi mungse santi khara leise nama se sahondabadagine nangbo se hayomta hawyak ya hayo ima hawyak ya hayo ba se hoya zapulei duni papa na hayo se baba thum yak pa hinjang da romance tor kono taning de achu yak krasibu hawyak ya hayo khainaga ai di song ai hairoi baiti ya di ya loi ya para chingjale achu yak pa hinjang sida romance tor kono pung chai ni he romance ka ngasi hai
ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯇꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯅꯨ ꯊꯪꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁꯅꯣ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯅꯤꯅꯦ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥ ꯇꯥꯃꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯅꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯣꯕ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯅꯤ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥ